Welcome to Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name, inshallah. Amen. My people, this gist just come reach my table right now. Na I say make I quick carry am come give una. In short, I'm speechless. I'm really speechless. Yul Edochie, how did you get here? How? How did you get here? How did you put yourself inside this hole? You no fit come out again o. Nothing will save you. My lovely fans, according to the information coming to us, we heard that the Edochie family are trying to free Yul Edochie from this bondage. They are trying to save him from the hands of Juju Ekwensu. Because at this point, what Yul Edochie need is saving. No be say dem wan free am, dem wan save am because he don go. Juju Ekwensu already know their plans. Juju Ekwensu called Yul Edochie and told Yul Edochie, Yul Edochie, he say, you see your political career, e don fall. You see everything don backlash. Do you know the reason why Yul Edochie dey cry? Because Yul Edochie want to be a governor of Anambra State, but dem no gree give am that position. Remember when Yul Edochie was with May Edochie? When he wanted to contest as a governor, the road was so easy because he carry light. As he carry darkness of Juju Ekwensu, he thought that the grace that was upon him then is the same thing. Is the same thing that he's carrying now. Surprisingly, dem bounce Yul Edochie out o. Dem no give am ticket for to run governor for 2027. That is the reason his body is hot. That's why he's no longer posting Tinubu will fix Nigeria. Because dem no give am that chance. They have other people they want to put, not Yul Edochie. So Juju Ekwensu, dem say he call Yul Edochie. Tell Yul Edochie say, Yul Edochie say. He say, you see your political career. He say he go burst am. He say he go burst am for Yul Edochie. She said Augusta have gone to do something. Say Augusta don go do something. He say dem say Yul Edochie should come. Make dem do something for am. But the thing they are going to do for Yul Edochie will be 7 days. 7 days Yul Edochie will be in that shrine where they will work for him. He said they will work for Yul Edochie. Dem go baff am. Hey! Dem go cook am. Dem go fry am. When Yul Edochie go come out, he no need vote before he dey become governor. Say Augusta don go waka. Yul Edochie say. Juju Ekwensu say yes. Yul Edochie said, okay. The man spirit dey reject am. Yul Edochie spirit was rejecting it. Yul Edochie, it was not like before when Juju Ekwensu go tell am, body go dey shake am. The man was behaving somehow, said. Juju Ekwensu said, is it because of the first one that did not work? It was your wife, May Edochie, that spoiled it. She spoiled it. They did that one, but they did not fight to protect it because they did not know that May Edochie have evil intentions to draw you back. Say this one now, they already know that May Edochie don't want Yul Edochie to become a governor. So by the time they work on Yul Edochie, they will also protect him. Na Yul Edochie come say he go think am. Juju Ekwensu say there is no need to think. Make Yul Edochie follow am, make dem go there. Say make Yul Edochie, make he go meet Augusta. Augusta will take Yul Edochie to that place. They will just explain things to Yul Edochie. Then Yul Edochie will now come and think if he will do it or not. They will tell him everything about the election. They will tell him about his political career, everything. If they tell am, if he want, he do. If he no want, he rest. But let him go. Make he go hear. Yul Edochie come say, Yul Edochie come dey think am. They say it took this man More than 3 days wey e dey think this thing. Because his spirit was rejecting it. Yul Edochie come get up, go meet Augusta. Augusta now carried Yul Edochie to this strange place. Chai, my people. Before I continue the details, let me welcome you to Mero True Life Story. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful subscribers, may God Almighty in heaven bless you all in Jesus' name. Inshallah. Amen. So, my lovely fans, Augusta took Yul Edochie to this place. The moment they reached there, snake, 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 snake for everywhere. Ah, ah. Yul Edochie was asking, "Are we in Snake Kingdom?" Augusta said, "Relax. You will see the great one." Yul Edochie come dey follow Augusta inside bush. They got to the place. There was nobody. Augusta said Yul Edochie should sit down. Yul Edochie sat down. Yul Edochie was asking Augusta, "Where is the person, the native doctor, the chief priest, the chief goddess? Where are they?" Augusta said, "Relax." Say, "Sit down, relax." Augusta get up. He said, "Make Yul Edochie sit down, dey come." Yul Edochie was afraid. The man dey shake. He said, "Okay." Augusta go carry kola nuts, carry hot drink, come stand front of the altar. One big altar, one big shrine was in front of them. Augusta started doing incantations on that shrine. They say bush wey they waka before they reach there no be here. Augusta started doing incantation, doing incantation, doing incantations on that shrine. After Augusta finish incantations, he and Yul Edochie come sit down. He come tell Yul Edochie, come put leaf for Yul Edochie mouth. Say make Yul Edochie no talk. He use white chalk to rub Yul Edochie face. He say Yul Edochie should close his mouth. No matter what Yul Edochie see, he should not shout, he should not talk. If he talk, he no go comot for here, he go kpai. They go kpai am. Anything Yul Edochie see, make Yul Edochie close him mouth. The only thing that Yul Edochie will do is listen. Yul Edochie say, "Okay." Come dey do odogu. They were sitting there. E no tey they start to dey hear noise. The next thing they say, one big serpent appear. Big serpent appear. Yul Edochie dey shake. As the big serpent appear, e come coil, coil, coil. The serpent come turn, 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 turn. Come coil himself, come very big. The serpent appear. Yul Edochie was there, afraid. The next thing, Yul Edochie collapse. That was the only thing Yul Edochie remember. The next thing, Yul Edochie come open him eye. When Yul Edochie open eye, he saw an old woman sitting on that shrine. He saw an old woman sitting on the shrine. The old woman started telling Yul Edochie that Yul Edochie will be the governor in 2027 in Anambra. He said the only thing that is stopping it is May Edochie, his wife. He said May Edochie, his wife, and the children, they are witch. They are the one drawing him back. They are the one fighting him. He said May Edochie don give winch to his children. He said, but Yul Edochie should not worry. Say she will help Yul Edochie. He said because the gods and the ancestors, they have already made Yul Edochie the governor. He said Yul Edochie will be governor for 8 years. After 8 years, he will now become president of Nigeria. Say make Yul Edochie no worry. He said the normal sacrifice wey go do, they go pass message to Yul Edochie. He come give one oil to Yul Edochie. Say make e take dey rub him forehead. So that anytime May Edochie and her children come to attack, they go run. Yul Edochie come collect am, come dey happy. Yul Edochie come dey happy. Yul Edochie was happy that finally they will make it for him. But that got to us. Juju Ekwensu only took Yul Edochie to this place to tie him up. Juju Ekwensu only took Yul Edochie here for our own selfish interests. Yul Edochie, this serpent, wey dem carry am go meet so, it's like a monitoring spirit. Dem go do work for Yul Edochie with this serpent. This is what Juju Ekwensu and her family worship. This is their Eze Nwanyi. The woman that was talking to Yul Edochie is their Eze Nwanyi. Dem don finally carry Yul Edochie to their shrine, to their own spiritual shrine. Na dem carry Yul Edochie go. My lovely fans, as I'm talking to you right now, dem say Yul Edochie, him brain don turn. The man brain don turn again. The man eye don dey see blah, blah, blah again. Dem say what they did to Yul Edochie here no be small. Dem say na where Pete Edochie go, na there dem see am for Pete Edochie say, dem don carry your son go far. Ha! Dem dey carry am dey go. Go and do the sacrifice. Before Pete Edochie go go do sacrifice, dem don already carry Yul Edochie reach there. The man no quick see am. Dem say what Juju Ekwensu took Yul Edochie dey do here is very different from what they told him. The same thing that they told him, do this, do that. Leave May Edochie, your political career go burst. You go make am, you go progress, you go be the richest man. Till tomorrow, the prayer na Juju Ekwensu dey pray. Yul Edochie no go front for life. This time around again, dem don still deceive am again. Because Juju Ekwensu know that they are coming for her. She carry Yul Edochie go give the Ekwensu himself. Just carry Yul Edochie go meet this kind serpent. This kind serpent. Dem say the oil wey dem give am, wey Yul Edochie say e go take dey pursue enemy, na the one wey the Juju Ekwensu take control am more. The way Pete Edochie is getting ready, Juju Ekwensu is getting ready. Wonder shall never end o. Na where dem go tie Yul Edochie, na una dey see so. Dem don carry am go give their greatest serpent. Their Eze Nwanyi gone, gone, gone. From snake changed to an old woman. Juju Ekwensu, Juju Ekwensu. The day God will expose that woman, her confession, the day Juju Ekwensu will confess, people go shock. The day Juju Ekwensu will do her true confession, e go shock people. Big serpents. Na there dem don dedicate Yul Edochie go their snake world. From mami water to snake world. Tell me how this man wan take free. Who wan free Yul Edochie? Who wan free Yul Edochie? Leave your comment in the comment section. This is Mero True Life Story. Please don't forget to subscribe and thumbs up for my video. And to all my wonderful and amazing subscribers, may God Almighty in heaven bless you all. In Jesus' name, inshallah. Amen.